Damena sumurung sian seluhut naroha ima ngaramuti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora samadita kamanginang oleh ate di parsaurat tapala di tikyon yahami pandita uluan nenggolan inata pardijabu boru hari aja yahami tubuni boru situ morang simatua boru butar-butar tolu dak danak dua bawa sada boru imajo pertindan data orang samadita salupna Uria nahina holongan itu hatta di minggu ta sadario minggu palmarum tangi honota ma hatan itu hatta tersurat di pesalmen ono pulalu ayat 25 sah tutolu pulonom takas ma tapai hutihut. Nunga di idana sida habobongo mu ale debata. Habobongo ni debatakku, rajaku, tubagasan haba dionai. Mardalan di julu akka parede, dipudin akka persarune, di tonga-tonga ni nama baju, akka nama maludoal. Pinuji ma debata di bagasan akka luhutan, Tuhani hamu ali akka nasian mual ni Israel. Di sido si Benjamin siap pudan pangarajay na sida. Aka idu siya Juda pepa sipar. Aka idu siyan Sebulon. Aka idu siyan Naftali. Dito nahon debatado hagugu omu. Saya pergugu ima ale debata. Napi natupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem. Taruhonon niya karaja dusugo silil lehon tuho. Saya songgahi mabuea na ditolongi, akka jonggi na marhorok koron, rapdot akka anak nilobu ni akka bangso. Asa diuloy na sida patu mangalehos joba bahal, iba na pasyarak ko bangso akka na makalomohon hamusuon. Rodo sugo akka na sumangap siyan misir, kuspe habogad do marsoba tu debata. Amu aliak kaharajau di tanoon. Ede hok kamu madebata. Palu hamu maparhinaloan mamuji Tuhani. Ibana namar hite-hite hol langit ni langitan siyan narubi. Idama. Pangyaron nama suarana nagugui. Selehok kamu mahahormaton tu debata. Amu leon naido gumonggom Israel. Dala dia ke benua gijang sahali do hagogo onna. Sokal do debata. Rosian inganan na akan abadiai. Debata ni Israel do ibana. Silehon hagogo dot hamuliaon tu bangsoi. Pinuji ma debata. Ima sahana. Mangukuhon. Waso ni debata totu dapat tuduh homai marhite-hite na pasahaton hormat tu ibana. Minggu sadari di gowardo di hita minggu palmarum lahoman guli hita pengotok kita di minggu mare-mareon. So tung lupa hita. Pasahaton hormat. Tu debata. Marhiti-hiti na manguku wasonay. Wasa. Haguguun na. Digijang sahalido. Haguguun na. Ang tardungdung. Lapatan na, tidak ada yang bisa menandingi. Isi petaho. Alay sahoni pe haguguun nai, asangapon nai. Songgop do.
bongo doi gumonggom Israel so nadidok na diturpukon. Alanido today bata tu raja si songoni ma patut pasahatota hormat setinggi-tingginya. Hormat nanidok na dang holan sekedar angkat tangan, tegak gerak, dang apalah songoni. Ali bagian ni hormat ima. Sien nasa na adong dihita. Na yung pasahatota patuduhon las ni rohata. Ina marede ma. Ina marmusik ma. Ina manortor ma. Patuduhon rasa bangga dan hormat tu debata na sun gugu na sun muliai. Ima mingguta minggu sadarona amang ina. Idamang do dainang dipatudos debata tay song raja na berkendara marhite-hitehon inna. Debata raja na marmulia na tahormati ibana do raja na marhite-hitehon langit ni langitan sian narubi. Ayat 34. Atar dia mahuroha na naing si patak kasota taringot tuso. Jale dia astuan na tujuan na. Saya do na hola berkendara mana. Di 5 Musa 33 ayat 26 lam takas ma anon berengota aha nanaing igilon ni hata na berkendarai. Tidak disi Ulangan 33 ayat 26. Dangadong nanggosada tudoson debata. Ali bangso na tigor. Marsi hudulibana di atas langit. Mabain haluau tuho. Jadi di atas obung pergijang jumujung habal gaon. Marsi hudulibana di atas langit. Mabahin haluau tuho. Di pasal men 10 ayat 10 sadado 10 pitu didok disi marsi hudul dikerup ibana uhut habang. Jala mareap-reap di atas ni habong ni alugu. Ayat 10 pitu. Di surduk kodo tangan na siya gijang manakku pau. Manay tau siyan akka ay magodang. Ada orang sutur pukta ayat 25 yon. Pestalman 60 ayat 5. Kalau tajaha di sini dokon. Edeo kamu madebata puji hamu magwarna. Paled desamu madala di ibana namarhureta di halongonan. Awan-awan jauh bado gwarna dalam marulupuluk mahamu di jolona. Jadi puasa tak hormat debata. Tak puji kita elu-elukan. Marhite-hite hon langit ibana. Lapatan ni lopabotohon. Na bebas hambatan do debata. Lahu peluah kita. Dangadong na boy, dangadong na tuk. Mga bati debata lau pasauton tahina peluah kita. Dangadong. Dalam molope di atas ni langit, adong langit, di atas ni ido debata. Naso terdung-dung hagugoon na, dang tertadingi, dang tersaingi. Aletung songonipe, hebat na, agung na, megah na. Bongot doi bana, tu bagasan habadion nai,
di bagasan luhutan nama muji debata. Disimbolkan may marhite-hite. Amumula ni tabut perjanjian tu bagas coro ni debata. Macita kasdo pangara jumion. Molo nang disi tabut perjanjian ni say detong do nung madaw debata. Alin namulak diusung tabut perjanjian itu bagas coro idirajumi doi. Disi bongo debata marhuraja. Aho paluahon bangso na hinokop nai. Asamang do taminang debata tay dang debata na mengawang-awang. Dang debata na tinggal sonang markureta sajo. Lautus alau tuso dangadong adosan. Justu terok nakaningani buasa di patudos ikon marhureta marhite-hite hon langi imana. Marlapatan. Dari semua penjuru, dari semua arah. Allah bebas melakukan tindakan penyelamatannya. Tangadong na boy makalagi. Tangadong na boy mga beti. Hasosonggok na, habobongok na. Tubagas abadiyaw na asadang adong boy sudat tahine batalaw paluaho kita. Imajo na tatiyo pa. Araw na boy manudati. Nah, amang no taminang laho patuduhon rasa hormat na marsitu. Tadani pangukuhonot ta debata na marwaso. Adong piga-piga hal na ikon parwahonot ta. Jadi songon molotumpe songon nasabelis sipele sipataon alay macari ko don. Hiti-hiti turpuk sadarion ipajamot totuhita. Na perjolo moloborhat sian ayat 26 didok disi berdalan di jolo akka parede dipudini akka parsarune di tonga-tongani na merebaju akka nama maludoal. Memang termoldo tak urai kalimat na di ayat 26. Alay pinomat na nang dohonon na siyan ayat 26 lau patuduhon rasa hormat tu debatai nang dohonon na ima suara manang nyanyian manang udok majolo paduan suara di sude namari dehido na di jolo nakaparede di jolo posisi ni par musik di dia ma fungsina dia ma musik didok di zon berfungsi hanya alat untuk mendorong dia kaparede asa boha asa semangat marede. Musik apakah musik tiup, ogung, doal, palu-palu, doa kana asing, gesek dan segala macam itu berfungsi untuk memberi semangat tu akana marede maswarahon suarana memuji debata. Imajona berjulu lau patuduhon fokus hormat tu debata. Alana saya dong do tonga-tonga ni akka pelaksanaan ni peribahadatta sayolo macam mugu musiki sian suarani jol ma. Gebe mago suarani jol ma binahin ni akka ala musik. Ya palu-palu na ima godang na ima malutum so binoto la tu dia alay suarani jol ma sotarida. Apa yang narikot amang do tamina ikut suara taido na tikot terbigi.
Ima jo na barjulu. Ubay na palatakas na kaning di patorang di ayat 20 nomi di paboto tuita. Di jolo akka parede, di budi akka na malusarune. Di tonga-tonga ni akka na boru na mardoal inna. Ima jo na barjulu. Patuduhon rasa hormat botul-botul sian jolma, sian suara, sian nasaroha, sian nasagugu. Nasubuy akan asing manudati. Napadua ho naman nataminang di hati hatar puji di bata di bagasan akaluhutan ujubongo ibana tutonga-tonga ni abadion nai imabagas joro na abadi didok ison sudes nasian akamual di Israel sude ima pinopar ni si Jacob naung sanga marseraki pinopar ni si Jacob deba na hot mangoloy debata di Juda, di Israel Selatan, na niwakil hon ni Benjamin do Juda. Do hot pinopar ni nasa 10. Nang manibil nasa mangoloy debata be, na niwakil hon ni si Naftali do Sebulon. Ketika Allah dihormat, ketika Allah memasuki baitnya, sude naong marseraki naong semambay si leheng nai nama si buah dalan nai rap marolo polo hati ai rap marolo polo mar hite habobongo ni raja natasobay asadang adong bisi kaparasingan ang adong boy bisi no best mabusi mabual leheng nabe, masih buat dalam nabe, hanga dong, sudi. Dirauh di sini. Bahkan Misir pe, dot kus Ethiopia sonari pe, dang boy persodana ikon rapak uduk tuduk nang suri harajaon, mabuan si leona tu raja naroi. Lapatan nama taminang. Habobongo ni rajai songgok manopot jorona patubuhon dame patubuhon sadani roha di sepedang boy mangelak siani alanya ala adong message ala adong luar biasa na pinasahan di debata tutonga-tonga ni bangsona ima heluaon yang semua orang membutuhkan. Nah, dua halom majolo natanggap sepilih siya dika persorata perhuriota ale majarikot ayolo disipata hita rapak hudul rapak marpungu alai pata-pata hudul warna bodoh hita rapak doko sabarisan bodoh hita rak marpungu alai masih boleh na harusnya ketika Allah hadir maka siapapun kita dari manapun kita apakah kita punya perbedaan dan semua persepsi semua menyatu dalam arak-arakan hormat kepada asa siala niya mang dataminang tabereng manuain tona na macari kot pahusor-husoron ni rohata di minggu palmarumon dina nahin dalanata minggu pasyon diuriat tahun mulai hari Selasa teh. Sahat tu parningotan hama mate ni Tuhan Yesus. Adong tona pesan nama cari kot taingot ima na berjulu.
sumber ni las ni rohana mamulin dapat tita molo sudehi tarade manulukon parrohaun ni Kristus Yesus Tuhatai. Kristus Yesus sebagai pemenuhan hukum Taurat, pemenuhan segala aturan-aturan dia pe naung roh di bagasan Yesus Kristus. Pero ibana songon nataboto tadikon hasangaponna. Utajaha Filipi 2 mamukasian ayat 5 satorusna. Dan dido borohana sangap nai tidak dipertahankan. Tapi sekalipun dia anak Allah yang mau mengosongkan diri menjadi sama dengan manusia, serupa dengan manusia. Dia mau taat dan taat sampai mati. Ikos songonima parrohauta. Songo parrohauni Kristus Yesus. Rade patutoru diri. Rade mengosongkan diri. Ima jana berjolo. Tata bereng seturpukon. Tung marhureta di barhite-hite hon obup pe tuhatai soni pe sangapna. Ternyata Allah bukan seperti raja yang mengawang-awang, yang tidak mau turba, yang tidak mau mendarat, yang tidak mau membumi. Allah adalah Allah yang betul-betul care, peduli dengan kita, dengan bersedia bersama dengan kita. Imana perjolo na pinatuduhon ni Tuhan Yesus totu na borha doi sian haradeon merendahkan diri, mengosongkan diri. Napaduahon si parwahono tatu songo dia pi amang tamu inang fasilitas na tamiliki. Kalau tumpe marje pribadi hita. Kalau tumpe mar Jaguar hita, mar Mercedes hita, mar Ferrari hita, doa kala macami. Menurut terpukon. Dan gabi alani dao hita. Sian nama parwahodongan. Justru mar hite-hite turpu jamita pala ditikon molo anong pihak fasilitas nata miliki di ngoluton. Kon pamurah odoi jonok ko kita mapahar dongata makoko dongata dan gabe padahon jurang pembatasi sudena dong dihitai fasilitas AHP taoi maradopon akadongan naik ko siha olongan imana padua so tungdo ala nang martabba dihita pasu-pasu de bata. Gabi lam do hita. Lam holak kita. Siya dongata, siya todongta, siya tuturta doa kanasi. Edeni nang crescendo do nagkaning. Idang apalagi. Datungi pasada ruasmi. Datung dia. Tak kasangapo. Tang pasu-pasu. Tak kamorao. Tak pakilitas. Tak ina pasada ruasmi. Alayahado. Dame. Holong ni roha. Akaido. Taro nak kaningani. Tak persuado tak. Oh kita memang apalagi setelah diberkati Tuhan di perantauan ini, di Jakarta, dan persuadota. Kita memiliki taraf hidup yang lumayan. Ale pesan diturpukon, sekalipun kita berkendara yang hebat-hebat, bebas kemana-mana,
iko pakiota doi lampajonok kondiri tu manangi sepetaho amen. Iko pakiota. Imana padua. Napatuluhon kemuliaan sesungguhnya kita dapat kemuliaan sahat tuhita. Olan marhite dia do. Olan marhite hamamate ni Tuhatta Tuhan Yesus. Bagi kita pengikut Kristus, hormat itu bukan ketika dia duduk tenang, goyang-goyang kaki, tinggal di singgasana, tinggal di tembok-tembok istana yang sangat megah. Dan lantas ada orang yang dia harus suruh dan perlakukan bahkan sewenang-wenang untuk menyenangkannya. Dangi hormat, dangi kemuliaan. Sesungguhnya hormat kemuliaan ini dapat olan marhite-hite pengorbanan. Ido hita. Alanido di perdalanan hak Kristinota, tanga pola saya tatonjol hona margoar teologi sukses. Hebat, iko mamorado, dan apalagi odolan ni parhuriaon, aporsiota, partodiota, aleboharo hitamang dotamina. Di perdalanan ni aporsiota maka nguluhonon. Kalau kita disebut orang yang terhormat, bersedialah berkorban, berbagi, merendahkan diri, mengosongkan dirimu bagi sesama. Tak kemuliaan dan hormati. Bahkan pecundang doi. Kalau taetong, nadong dihitai lam baik kita sangat medau sedongan. Ido na patuluh na nang berengota. Dala ido pesan ni minggu palmarumo. Palmarum tadok nakanengani sumber las nirohai, haroroa nilas nirohai, mual nilas nirohai, dapat kita sungguh-sungguh holan marhite-hite. Radiota songkan diri radirap dohok marsitaonon dohok kadongan isi petahoi nadila bungta mang naholangi asamang taminang molo di pesat temar hiti-hiti jamita sadrion lehom ma alepudok lehot pasahat ma hormat Today bata. Bahasa Indonesia, akuilah bahwa Tuhan itu berkuasa. Pesan yang luar biasa nanti bagi marhiti-hiti turpukon amang detamuina. Sayo lo mahita patutoruhon diri. Sayo lo mahita berbagi. Sayo lo mahita rapdo Tuhan tay maniru cicak via dolorosa. Disido amuliaoni, disido hormati, disido sangapi asaboha, asadapot dahame, sonang niroha, dapot las niroha, sudi akka nahubalia kita. Imadatit. Asa posroha di minggu sadario di narapita di momen pembekalan pelayan kepala di Tikion. Inti yang mau kita tangkap, kalau kita telah bersedia
persembahkan diri sebagai pelayan di tengah-tengah gereja. Yang pasti, semua organ yang sudah ditata sedemikian rupa, unit-unit pelayanan yang sudah tertata sedemikian rupa harus masuk dalam barisan akan uji pasangapod debata. Tanga dong besiak kita na manaik tu diri, manaik sangap, manaik hormat. Tapi semua yang kita lakukan hanya untuk hormat kemuliaan bagi Allah. Dengan cara rendahkan diri, melayani, bersimpuh di hadapan Tuhan. Patu begehon namuli, patu ruhon namuli, pasahaton namuli tu debata. Tuhan tama madungani hita saluhna. Amin martang yang baita. Oleh ate marohan nami di bawah Tuhan. Dinaradeho Tuhan. Song raja na sangap. Ro paluahok kami. Dang di pasobuho kami di haleaw no. Wala tema Tuhan. Alamar hiti-hiti dalam pakkokopon diulaho lau paluahok kami. Marhiti-hiti si taonom. Dinamani ho diri ho Tuhan lama kokopami. Asa malua kami. Ido Tuhan tidalani ho. Naing paihuti-huton nami may Tuhan dalam pagkokopomi di minggu-minggon, minggu pasyon, saha tu parningotan hamamatem. Asalam uhir tu bagasar rohanami. Ngolu na patutor diri, namasoda diri. Di bagasani marhiti dapok sangap. Jalahido Tuhan, ulu na terhormat. Dinaradi kami Tuhan. Dan gabisi pajulun, dan gabisi patamaon. Alayakah halak na olo patamahon, pajulohon, patujuluhon akadongan. Kokop akadongan. Disido Tuhan, sangapi dapot nami. Songon na pinatuduhom. Atau amang nabasa, mula tema dihatam ng sahat Tuhami. Walau na yung marpal maharup pami apala di tikyon. Marlas ni roha apala di tikyon. Na yung patuduhan nami malas ni roha nami marahiti-hiti sa nadong di hami. Laho mamuji pasangap popo. Tumulati maroha nami diho paso-paso man ang ulaw ni Huriam. Talubi dinarasot ulaw di bagasan minggu-mingguon. Jaka kegiatan di sekolah minggu remaja, jaka paropua pe. Amang nabasa, tupa dengkam masalhu na mardala ni nanuluhon sudah keparhalado talubobi uluan ni Huriam di HKBP Mampang Prapatanon. Asa saluhu nakaulaw ni saya marhahaw namay laho mga uhon pakkopopongu di ngolo namingon. Tunga si Maroham, topo masada-sada ng akadongan nami mulutong adong akanahurang hipas. Kasamar hiti-hiti tangammu nagok habasaw ni balum akan namarsahid akan nagale gabi sumuang gogo akan namarsa gabi marlas ni roha so ni akadongan nami akan nasodapotan yakan namasa ditikyon asada gabi dapotan babagana lomak topo mahami sada-sada di inganan nami bi. Tomolate marohan nami diho, pariti-hiti Yesus Kristus,
nama kokop pami jalma tuhatang yang na.